Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Беҙ әлеге ваҡытта Шүлгән таш мәмерйәһенә инеп, һыу инеп, тәмле һыу эсеп ҡайтып барабыҙ. Һәм шул уҡ ваҡытта минең эргәлә Айрат Зиннәтов үҙенең комментарийларын һөйләп ебәрҙе. Әйҙәгеҙ. Бына оҡшай Шүлгәнкә. Әйҙәт. Прям яҡшы килеп ялтыуығыҙды һорайып. Миңә түләйегеҙ 500 сум. Мин һеҙгә яҡшы күрәм дә. Һәм шул ваҡытта кешеләр ағылып торалар. Һәм дә беҙҙең артыбыҙҙа һылыуҙарҙан да һылыу Нәркәс Килдина. Һәм һеҙҙең комментарийығыҙҙы әйтеп, ощущенияларығыҙҙы һөйләһәгеҙ, беҙ бик шат булыр инек. Бында бик матур, мәмерйәлә һыу булды. Һауа нисек? Һауа Тәмле, Шифалы. шифалы. Һәм дә Алла бирһә, уның файдаһы тейер дип ышанабыҙ. Һәм дә мына ҡуйы урмандар, шул тиклем матур беҙҙең Бөрйән районыбыҙ. Һау булығыҙ.